Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Lotorite Lapes i donn detay lo sanzman ki son nouvo lalwa i anmennen e osi akoz ki gouvernman in prolonz en moratwar lo bato lapes longline. Koalisyon Nasyonal pour Lentegrite i agree lo serten progranm pour sansibiliz piblik lo zot responsabilite konstitisyonnel. 15 supervisor dan de group servis sekirite kot prizon i resevwar zot sertifika apre ki zot in fini en formasyon 2 semenn. Plizyer zenn antreprener i form en lasosyasyon pour ed zot dan devlopman zot bann pti biznes. Artis Goldie Farabo i retourn devan popilasyon e demann led pour li ganny en sonm 2 milyon roupi pour ed li retourn Sesel. Nou pas lo bann detay. Lalwa ki gouvern Lotorite Lapes, SFA, in ganny met azour sa lannen. E ladan i annan plizyer sanzman tel ki dan son non, sorti Fishing Authority pour vin Fisheries Authority, pour anglob tou bann manda sa lotorite, e osi kreasyon serten pos. Konseye legal sa lotorite, Yannick Roucou, e Sef Egzekitif, Dokter Ian Robinson, i donn plis detay. SFA was initially established as the Seychelles Fishing Authority in 1984. This was during a period of rapid development of the fisheries sector of Seychelles, where core functions of SFA at that time included fisheries management, but also a big focus on fisheries development. As SFA became financially independent in 2019, and as the new legislation in Seychelles has developed concerning state-owned enterprises, it was felt necessary that SFA needed to relook at its Establishment Act and look at its core functions in this new context. So this led to a period of consultation and work with our partners to look more closely on how we would be re-established. Pli gro sanzman ki'n arive dan sa nouvo Act, i nou sanzman non, from Seychelles Fishing Authority to Seychelles Fisheries Authority. E adisyonnelman, nou'n osi enkli aquaculture dan definisyon fisheries anba sa nouvo morso lalwa. E parey zot okouran, konmela, SFA pe also regulate aquaculture, so nou'n santi ki i enportan ki aquaculture i ganny reflekte dan sa morso lalwa. Si nou pou kontinyen, bann lezot sanzman ki enplike dan sa nouvo morso lalwa, i annan de nouvo fonksyon ki oparavan SFA ti pe fer, me selman, unfortunately, pa ti included dan nou manda. Sa ti management por lapes e recess. E sa, ler nou'n fer sa revizyon, nou'n war li enportan pour fer sir ki nou capture sa de fonksyon kle ki SFA i fer. Lezot sanzman ki nou'n enkli dan sa Fisheries Authority Act, i en logmantasyon dan lakantite board members ki annan, from senk ki ti anba sa vye lalwa 1984 pour vin set, e sa i anliny avek bann bout lalwa dan PEMC Act. Lezot keksoz osi ki nou'n mete i sanzman post from Managing Director to CEO, kreasyon post Deputy CEO pour lotorite, e osi peyman dividends at the end of the year ki SFA i ekspekte, well, gouvernman i ekspekte avek SFA konman en lantrepriz piblik. E SFA i dir ki sa moratwar ki'n prolonze lo lenportasyon bato lapes longline i avek bi etabli serten kontrol dan sa kalite lapes e pour osi fer serten analiz aprofondi. Nou ava rapel ki semenn pase, Konsey Minis ti aprouv sa moratwar e prolonz li pour 2 an. Parmi desizyon ki Konsey Minis ti pran semenn pase pandan zot rankont, sete pour prolonz moratwar lo lenportasyon bato lapes longline. Sa moratwar ti vin an fors an Oktob lannen pase ziska Zen sa lannen, e bann lotorite in vwar li neseser pour kontinyen avek. Sa pou permet serten analiz o profon. Prior to the moratorium that we introduced in October of last year, we had given approval for another 20 or so vessels to come into the fishery. During the previous moratorium, and due to the one that was approved by Cabinet last week, that permission or those approvals for those 23 vessels to be imported still stands. So now we have to, as the authority, we have to make sure that we are ready to absorb 23 more vessels in a fishery, which is approximately a 33% increase in the size of the fleet going forward. So as you can understand, we need to get certain things in order to absorb these additional vessels over the coming few years. There's a number of constraints we face in developing this fishery, and don't be mistaken, it is our intention to allow the development of this fishery. It's just doing it in a phased approach that allows us to absorb its growth. Enn bann defi dan lapes longline i kota lo lapes ton, ki bann pwason prensipal ki ganny atrape dan sa kalite lapes. Enn fakter kle ki'n fer nou enpoz sa moratorium, se sa limitasyon ki nou annan lo kota. Parey zot okouran, IOTC i annan kota lo de lespes an se moman, yellowfin tuna avek big eye tuna, ki relevans pour sa sekter. E nou annan diferan fleet ki involved dan sa lapes, nou annan nou bann purse seiner ki sa biggest fleet ki annan, apre nou annan industrial longline, e apre nou annan sa semi-industrial. So ler nou partaz sa kota ki nou'n gannyen, ki an se moman i, lannen pase ti 37,732 tonn yellowfin. Ler nou donn en proporsyon avek big eye, i pa reste bokou pour nou kapab share avek lezot fleet. E nou annan bann bato osi ki'n sorti dan lapes akoz zot ti pe ganny difikilte pour operate avek kota ki vreman minimum, ki fer ki zot bann loperasyon pa valab. So si nou napa en kontrol lo bann sibsekter nou les zot zis devlope, i riske ki nou pou vwar ki pa valab pour dimoun kontinyen reste dan sa lapes. Akoz 23 bato nouvo, i en logmantasyon signifikan. E nou osi annan kota big eye ki'n vin antre an fors sa lannen, nou pa konnen ki lenpak ki kapab annan. So i vo mye nou pran en lapros prekosyonnel, nou vwar sa lannen ki mannyer keksoz i deroule. I annan osi en nouvo stock assessment ki IOTC pe al fer sa lannen lo yellowfin. Again, nou pa konnen ki pou son rezilta, si pou annan plis limitasyon, or si nou pou annan en pe room pour nou expand nou diferan sibsekter. Pour sa prosen 2 an, Lotorite Lapes pou travay avek bann partener pour asir lagrandisman e lepanouisman sa kalite lapes. Okour bann dernyen semenn, in annan rapor lo medya e medya sosyal lo bann bazar ase nouvo ki pa pe ganny servi byen, bann peser ki ankor pe vann pwason obor semen e osi mank lizyenn dan serten bann bazar. Lotorite Lapes in konfirmen ki pe rankontre serten problenm dan netwayaz e ki bann kominote peser i bezwen pran swen avek zot bazar. We provide these facilities for the benefit of the fishing and local communities. We do recognize sometimes it has been a challenge in getting fishermen to fully utilize these markets. However, what I will say is that it's often not fishermen who are selling the fish by the roadside. These are sellers of the fish. In trying to mitigate that issue and to promote use of the markets, we have to work with all of our partners, including the Public Health Authority, including, of course, the police in cases where they're causing traffic problems and so on. So that is something we are doing. Obviously, we're doing a lot of work behind the scenes and also in the future, in the next few months through the press, in terms of highlighting the hygiene issues with selling fish by the roadside, as opposed to, of course, the benefits of using a well-maintained market facility. So that's something we're doing to help with the education and awareness side of this issue. We also, of course, recognize that, you know, managing these markets requires a collaboration between the authority and the fishing community in terms of maintaining the hygiene. SFA spends a lot of resources on doing deep cleans of the market on regular intervals. And in some areas, we're having to do those deep cleans more often. simply because the fishermen using those markets are not always doing their, or undertaking their role in doing the daily cleaning. So we continue to work with the associations and the fishermen to make them understand that SFA cannot do all of the cleaning. It's not our job to do all of the cleaning. We'll continue to support them with deep cleaning where necessary on a regular basis, but they have to do their daily cleaning to help us along. We cannot do every single market every single day. And it also, I think it would undermine what we're trying to do with these facilities, which is to enable these fishing associations and fishermen to help themselves, really. These markets are for their benefit and the community's benefit, and they have to help themselves. Koalisyon Nasyonal pour Lentegrite in agree lo serten progranm pour sansibiliz piblik lo zot responsabilite konstitisyonnel. Zot ti fer sa dan en latelye resaman kot biro Komisyon Eleksyon. Sa koalisyon i regroup bann lorganizasyon endepandan ki'n formen dapre konstitisyon ansanm avek lezot antite non-gouvernmantal ki annan en rol sirveyans pour anmenn plis transparans dan travay gouvernman. Enn bann size ki zot swete piblik i vin pli konsyan lo la i zot responsabilite konstitisyonnel pour piblik kapab osi zwe zot rol dan sirveyans bann antite piblik. Konstitisyon i en seri lalwa ki gid fason ki pei i fonksyonnen. I dir ki pouvwar lezislatif, egzekitif e zidisyer i annan e fason ki zot merit travay. Apard drwa sitwayen, Konstitisyon i osi sit responsabilite bann sitwayen, me Chairman Komisyon Drwa Imen, Bernadin Renaud, i santi ki sitwayen pa egzers sa responsabilite dapre sa ki Konstitisyon i dir. I annan bann ki al dan parti politik, bann ki al dan Lasanble, bann ki al isi laba. Me zeneralman, bann dimoun an zeneral, kote zot partisipe, ki mannyer zot partisipe? Par egzanp, ou pran lartik 40 Konstitisyon, annan sis gran progranm ki bann sitwayen i bezwen fer pour pran responsabilite, vey lanvironnman, isi laba. Me konmsi, ki mannyer ou organiz li, oubyen li ganny sans organiz li pour li partisipe? Dezyenm aspe, se ki mon pe gete, nou annan en Konstitisyon, nou annan gouvernman an plas, lezislatif, zidisyer e tou. I dir lepep i bezwen, sitwayen i bezwen veye ki tou sa bann enstitisyon i mars byen. Me ki mannyer i fer sa li? I pa antre ladan, zanmen i ganny sans envite, whatever. Bann lorganizasyon endepandan ki'n formen dapre Konstitisyon in zwenn ansanm pour ankouraz plis sitwayen pour pran zot responsabilite konstitisyonnel. Sa bann antite tel ki Komisyon Drwa Imen, Komisyon Antikoripsyon, Komisyon Eleksyon, Komisyon Medya, i travay ansanm avek plizyer antite non-gouvernmantal anba parasol Koalisyon pour Lentegrite. Zot donn en koudmen gouvernman pour akonpli bann lobzektif tre spesifik, parey Chairman Transparency Initiative Seychelles, Crystal Chetty, i eksplike. I annan kat pilye ki nou'n swazir. Enn se sa entegrite, bonn gouvernans. En lot se transformasyon teknolozik, ki en keksoz ki nou vreman, pour ganny partisipasyon piblik, nou bezwen annan sa. Lot se transparans dan lapes, ki zot in tande koz lo la, FTI, Fisheries Transparency Initiative, sa i ladan. E enn ki nou'n swazir ki afekte bokou dimoun, afekte popilasyon dan diferan fason, se en pe konsonmasyon lalkol. E la gouvernman pe fer en letid kot piblik pou ganny konsilte, piblik pou partisipe, pou vwar ki bann keksoz ki nou devret fer, ki bann lalwa ki nou devret fer pour en serten fason anmennen ki nou nobou met bann polisi an plas, bann lalwa an plas pour nou nobou zer en pti pe sa sitiasyon lalkol ki annan dan pei. Dan latelye ki ti fer pour en demi zournen Zedi, Koalisyon pour Lentegrite in agree lo serten progranm, parmi lenformasyon e ledikasyon piblik. Ler tou dimoun pe partisipe, pe konpran ki pe pase, lamertim oubyen lavyolans oubyen malkonpreansyon i sorti. E dimoun ler i konnen i annan keksoz ki pa pe marse, be sa pa en problenm, nou al tel landrwa, sa pou rezoud. I annan plis koze, plis negosyasyon. Sa lide ki mon met devan. En pti pei konman Sesel i pa afford annan, pour mwan, mon krwar, okenn bann destabilizasyon oubyen bann zafer fristran pour dimoun vin vyolan, par egzanp. Be zot pa pou vini si nou les bann dimoun partisipe. dan lagouvernans pei. Sa menm ki bonn gouvernans pour mwan. En group zofisye prizon ek en lekip sekirite lakonpannyen Sensitive Security ki tonm anba servis prizon in swiv formasyon ki pou ed zot pli byen fer zot travay. Bann sesyon in enkli ki mannyer pou gid lezot, leadership, zesyon e lezot ankor. Zot ti resevwar zot sertifika kot Lakademi Lapolis resaman. Dan en seremoni kot Lakademi Lapolis Pointe Larue, 15 zofisye sekirite in resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet en formasyon 2 semenn. Bi sa formasyon se pour zot ganny plis konpetans lo ki mannyer pou travay avek plis responsabilite dan zot rol konman supervisor. Guy Elizabeth, ki en supervisor zofisye sekirite prizon, i dir nou ki mannyer i vwar sa formasyon in ed li. Nou training i konsern leadership and management. Savedir nou ki dan sa milye, bann serzan, bann SI, nou ki pe diriz sa team chief, nou ki deal ek sa, e nou, nou bezwen konn fason pour nou lead sa team. Nou nouvo CP ki pe antrenn nou, ki pe anmenn nou dan training prezan. E sa training i en background pour nou e nou lezot bann subordinate ki pa ankor vin dan sa progranm. Sa kour i en kour ki vreman enportan pour mwan, lo nivo mon karyer osi, e o nivo bann lezot dimoun ki travay anba mwan. Sa i en course management ki nou'n fer, e sa course in donn nou bokou, bokou lide, bokou loportinite, bokou keksoz ki nou pa ni ti konnen. Mon antisipe pour mon vin ankor kour, e mon antisipe pour mon partisip dan policing, en kour ki lakademi pe donnen. So, mon antisipe apply pour mon partisipe. Konman fasilitater sa formasyon, Kaporal Daniel Bastille i dir ki sa formasyon in enn ki'n en sikse e tou keksoz in deroul vreman byen. Bann partisipan, zot vreman, vreman ankouraze, annan lanvi pour zot konn plis. Zot in menm war sa 2 semenn pa ase pour zot. Letan ki ou ekout zot bann problenm ki zot fer fas avek dan zot lavi toulezour, letan zot pe travay, ou vwar ki sa kour i enn ki'n anrisi zot avek, ou kapab dir, bann nouvo fason fer. Zot, i pa dir ki zot ti pe fer mal sitan, me zot ti mank zot sa pti booster, ou kapab dir. E zot montre ou ki sa ki zot in gannyen, e zot pe al definitivman met li an pratik. Lakademi Lapolis i anvizaze kontinyen avek plizyer formasyon ki pou ed bokou bann zofisye a lavenir. Plizyer zenn antreprener in formelman ganny zot prop lasosyasyon. Sa ti pandan en miting resaman kot biro Konsey Nasyonal pour Lazenes, SACOS Tower. Ti annan vot ki ti fer pour elekte chairman, vice chairman, sekreter, trezorye e senk manm ordiner sa lasosyasyon. Sa ti apre ki diferan dimoun ti'n ganny nominen. Se Rico Padayashi ki'n ganny elekte konman nouvo chairman sa nouvo lasosyasyon e Corina Waro, li, in ganny elekte konman vice chairman. Avan eleksyon bann manm lasosyasyon, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ek Sef Egzekitif SNYC Albert Duncan ti zwenn avek en group zenn antreprener pour ekout zot pwennvi e konsern. Orizinalman, ti annan 21 partisipan ki ti'n anrezistre pour vin sa rankont, me i annan lezot ki'n vini apre ki zot in tande ki i annan sa rankont, kot zot in profite pour donn zot lopinyon e koz en pe lo defi e defayans ki zot pe rankontre. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lazenes, Albert Duncan, i dir ki rezon sa lasosyasyon in formen se akoz bann zenn i bezwen en lavwa kolektiv pour adres zot konsern konman bann zenn antreprener. Nou zwenn ansanm, nou fer lasosyasyon, zot, zot zwenn ansanm, zot fer zot lasosyasyon, i en fason pour zot kapab annan lenfliyans lo desizyon ki afekte zot. Zot annan en laliny direk ozordi, kot Minister pou organiz avek nou. Me selman lasosyasyon i only effective si nou annan en commitment. La i zot fason, nou SNYC, nou kree sa bann platform pour zot lavwa ganny ekoute. So, ozordi, sa i en legzanp, i en platform ki nou pe asiste zot, napa lenfliyans lo zot, nou pa pe dir zot kwa ki pou fer, be selman nou la pour donn zot lasistans. Avek en way forward, parey nou dir kot SNYC, nothing for the youth without the youth. So, ler desizyon i ganny fer ki konsern lazenes dan entrepreneurship, i ava annan en lavwa kolektiv osi ki pe kontribye dan sa bann konsiltasyon. Pour donn sipor e konsey sa bann zenn, Minis Devika Vidot ti la prezan. I ti dir ki en gran loner pour li la parmi sa bann zenn e ki i apresye lakantite zenn ki'n la pour fer zot prezans konte. Dan lantreprenarya, i annan sa mo kreasyon, i annan sa eleman kreasyon ki en pwen vreman for letan nou pe koz. Mwan konman en antreprener, ki sa i vedir? Sa i vedir ki mwan, mon pe met mon lekor devan, mon pe pran risk pour mon kree, si en nouvo biznes, en nouvo servis, ouswa en nouvo prodwi, me mon pe osi anmenmtan rezoud en problenm, mon pe adres en solisyon, e mon pe fer li dan en fason ki smart, parski anmenmtan mon pe osi kapab kree larises pour mon lekor e larises pour mon pei. Se sa en pti pe ki mannyer mon vwar zot rol konman bann antreprener dan pei. E byensir, zot tou zot konnen by now ki gouvernman in koz bokou lo diversifikasyon lekonomi, me si napa en baz lantreprenarya ki solid, ki ferm, e si napa zot konman bann zenn ki pe antre ladan, ki pe kree, ki pe vin avek bann nouvo lide, nou pa pou kapab arive pour nou atenir sa bi pour nou diversifye nou lekonomi. Mon komitman anver zot konman sa lasosyasyon, i pou reste ferm, akoz mon vreman krwar ki se zot ki, zot en pionye e zot la pour zot vreman lead pour kapab fer sa bann sanzman. Bann zenn antreprener dan pei pe ganny ankouraze pour zwenn sa groupman. En group artis Seselwa i zwenn ansanm pour kolekte 2 milyon roupi e plis si posib pour Goldie Farabaugh retourn Sesel e osi pour soutenir li pandan dernyen zour son lavi. Sa apre ki Goldie ti'n met en post lo son paz Facebook pour demande ki dimoun i ed li o pli vit posib pour kapab ganny sa kantite larzan pour li retournen, vi ki son sitiasyon lasante pe deteryore vitman. Nou a rapel ki Mardi pase, dan en interview avek SBC, Goldie ti koz ek nou lo sitiasyon son lasante. En sonm 2 milyon roupi i sa ki artis Goldie Farabaugh pe demande pour li kapab retourn Sesel. Depi dernyen fwa nou ti koz avek li, i dir ki son lasante in kontinyen deteryore, son respirasyon pe vin pli kourt de zour an zour, e alor i pa pou kapab voyaz lo en avyon komersyal. I dir ki ti'n ganny permisyon pour desann Merkredi, me apre sa sitiasyon pa'n dan son faver. Mon pli ale ankor, mon santi mon pa kapab respire. Prezan pour zot, si mon pa kapab respire la, mon pa kapab travel konmsi. So, travel, mon sipoze travel lo anbilans. En avyon ki anmenn zis bann pasaze konmsi koumsa, bann malad koumsa. I ariv apre 2 milyon roupi, larzan Sesel. 2 milyon e kek larzan Sesel. I ariv apre 100 e kek mil liv larzan Langleter. Mwan, mon konpran bann bezwen zot pour ed pour mwan avek gouvernman. Mwan, mon konpran zot, bann zot pran 2 semenn, 3 semenn. Mwan, pa met lo latab, pour koz lo latab, pour aranze. Pour gete valer si pou kapab ed mwan, pou kapab ede pour ed dimoun pour ariv Sesel. Me sitiasyon i ete parey, mon napa letan. Mon napa letan 2 semenn, 3 semenn pour ariv Sesel. Se fason mon ariv Sesel, kote mon pe ganny en pti pe zann, parey sa semenn pe vini la. Lepep Seselwa, unite, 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 unite. Bann politisyen, unite, unite, unite. En group artis, pilot e serten lezot dimoun in zwenn ansanm pour anmas larzan pour ed Goldie. Bomaten nou'n zwenn en group tre serye, en group dinamik. Nou bezwen zwenn pour nou met nou lipye ater, pour nou dir, OK, OK. E aswar, Goldie i reste Langleter, nou pa war li forever. Swa i desann Sesel, nou war li pour dernyen letan ki avan viv parmi nou. So, demars ki nou fer la, nou bezwen get en kont labank, en kont labank ki tou dimoun, tou bann fans, bann zanmi, bann dimoun ki ti a kontan ed Goldie. I pa en fundraising nou pe fer. Nou pe fer sa pour en frer, en frer Seselwa ki demen nou konnen kwa ki nou kapab ganny rekonpanse avek, konmsi apre ki nou fini fer sa zes pour son fanmir, pour tou dimoun. So, nou, la mon demars la, dan sa group ki nou ladan, tou dimoun in ganny mandate en keksoz pour nou fer. Sa ki pe tap laport en pti pe pli o, sa ki pou fer kot Minister Lasante, sa ki pe liaise avek deor direk laba avek, pour nou ganny rapor medikal, ki nou fini gannyen tou keksoz. Mwan, mon ganny sa bout PR pour mon kapab vin la kot SBC, kot bann medya pour nou kapab esey fer dimoun konpran pour dir nou tou nou kapab pas dan sa ki Goldie pe pas ladan. I pa'n sanse dan son lavi pour li kapab depan lo son own. Parey lannen pase nou ti fer li vini pour fer Dreadlocks Night Show. I ti ankor fit. Right? Be maler i pas partou. Nou annan en bidze ki ase for, i over 2 million rupees, ki mon krwar pour dir larzan, lavi dimoun napa pri. Right? I annan kantite dimoun out there, i annan kantite de milyonner, de milyonner ki'n viv dan lemonn, ki pa'n kapab aste lavi, kan i annan larzan. So, pour nou fer sa, annou fer sa pour Goldie. Of course, nou pe esey tap laport gouvernman, tou gete konman en citizen Seselwa, nou pe gete kwa ki gouvernman i kapab fer lo son behalf pour nou kapab ed sa frer avek se ser. Beno i dir ki letan i vreman kourt pour sey met ansanm en spektak. Alor, met larzan lo sa kont labank Absa i pli vit. Son dokter i dir li i annan 48 hours, ou bezwen prepar li avan i flight. Right? 48 hours, savedir dan 2 zour. Si nou raise funds sa semenn la, weekend, 2 zour, petet Lendi, Merkredi, Goldie i kapab ariv Sesel, ler lanbilans. Konpran? Ler nou pe dir ed Goldie, nou pa pe dir tou dimoun ti twa ki annan ed Goldie, nou. 2 roupi, 5 roupi, 10 roupi, sa ki vini. Akoz nou fer en kont, nou fer en kont, en dimoun, en lakaz i brile dan nou pei Sesel, lakaz en dimoun i brile, nou met de bwat, enn kot lapos, enn Lari Bazar, si tou dimoun i met 5 roupi, tou dimoun pase met 5 roupi en zour, kantite dimoun ki frekant anvil, gete konbyen larzan dimoun pou gannyen ki lakaz in brile. Sete yer ki Goldie ti poste en lot demann pour led lo son paz Facebook. I ti'n fer sa an Angle osi. Sorry, mon bezwen vin ankor. Pa kapab espere, mon bezwen vin ankor, mon vin plede, konmsi apre, mon pe plede. Mon ti a kontan viv ankor en pe letan. Mon ti a kontan viv avek mon fanmir. Mon ti a kontan zwenn zot en kou ankor, mintnan. Avan lemontanny arive. Plizyer dimoun in telefonn SBC pour rode kwa sa fenomenn kot i paret annan en lekla en pe parey en lakansyel toultour soley. Nou'n filmen sa fenomenn e dimoun osi in anvoy nou sa ki zot, zot in filmen. E sa in ganny vwar zis en pti pe avan midi. Bann lartik lo internet i dekrir sa fenomenn konman en solar halo. Sa i arive ler ki lalimyer soley oubyen lalin i enterakte avek bann ice ki annan dan latmosfer. Sa bann ice ki responsab pour sa kalite fenomenn i tipikman dan bann nyaz ki ant 5 a 10 kilomet oter dan troposfer. Sa i bann nyaz tel ki sa ki an Angle i apel cirrus oubyen cirrostratus clouds. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Donk, en pti moman nou bilten sports avek Vitana. E apre sa, nou pou annan nou progranm nasyonal Tête à Tête. Mersi pour swiv.